Kita di sini sudah punya buah Wijaya Kusuma. Ya, ada yang nanya rasanya gimana, apakah bisa dimakan, beracun atau enggak. Saya sudah pernah makan ini beberapa kali, cuman eh, kali ini akan saya kasih info ke kalian. Hmm. Mirip seperti buah naga, cuman tidak terlalu manis, dan tentu saja ini kaya akan manfaat. Oke, jadi kalau kalian punya di rumah, ini bisa dimakan dan tidak beracun, dan manfaat untuk tubuh kita akan tentu saja banyak untuk menyehatkan. Terima kasih.